Amanene. Eh, karatiga mheshimiwa mama, mama karatiga mama county. Ng'anchere omwana ominto Dennis Makori abakwani. Gose bana baminto gaki. Ng'anchere Dennis abakwanie. Oyo nere twaboreti chikura nere last time. Ne round eri yende. Moakere chinkobi tafadhali Dennis Makori ono. Ana yaito ekero tore nabageni, intwe na abana abamo, etore nabageni bachire igaa. Mbuya mono sana. Bogirango oye! Banto baminto mbuya more? Mogogete rero gosherekea Madaraka Day? Mbuya mono sana. Nategereire osoro buna akwanire. Osoro takwaneti buya? Barenga bande gosaba omwaka o 2027 Rais wetu William Ruto atokonyere osoro abe eminister. Amang'ana aito akoba buya, erinde sonka atigare bogirango, emeremo eria osoro akorire nyegendereri buya mono sana tiga Nyasae abasesenie. Aya, aya, aya. Omwana ominto Dennis otebire ng'a Nyasae akonye gochia koba eminister. Eh, ayio naye Nyasae. Egento gokioka. Tintageti komoiraneria omogeni mbare igaa. Natagete gokwana lakini natigire. Aya. Ase amasiko naende okwanire buya sana bono akwo nache. Omweshimiwa Doris Donya karibu tafadhali. Hii ni gari ya nini? Mheshimiwa Doris Donya. Hii ni ya mama county. Haya kidogo mutatulia kidogo kwanza aongee. Akira mama Donya chinkobi tafadhali kama kwa kwana.